murumva mission yari yo guca inkokora abarimye kugira babiradagure babihebe Uburundi ntibusubire kuronka ihera yinjira. Erega none ko dukorana nabi yorobetse n'indyarya. Nama ndiko ndabibabwira naho mutazobimbwira ndababona mu maso. Kuko bavuga ngo umuntu wese azobonekera ku camwa yama. Iyo ukorana n'indyarya babiyorobetse urabicamwa bama. Nukuraba rero banye n'icubahiro. Haya ku isoko mpuzamakungu nkuko muriko muratugendera mugerageze kudufasha gushikira barya abaguzi bo hanze bari baduza agaciro kugira ngo umurimyi aronke akisunuro ko turavye igiciro dufise ubu nukuri ntigishemeye cyane imbune tugira twego abarimyi aha ndiko ndabivuga jende umurimyi w'ikawa nta mu mirimo y'imisi yose nta kazi kandi mfise kubona dushobora kwibwa amezi abiri y'igitoro ku mwaka amezi abiri y'igitoro kandi abo nyene bayivye bakaba ba mbere bakoma induru ngo igitoro kirabuze cyane baza ko udahamutse nta mutima y'abafise kubona ibi bintu tubonye cyенsigaye niyumvira ubwo hari nta bantu Imana yabumvye kugira bice Uburundi nta bariho boba baremwe kugira bice Uburundi dutangure tubaronde tuje imbere y'Imana ibatwereke nta kundi je nta wundi mutima umuntu gushika abigikoko mbe muri yumvira yuko muzosigara murenene Burundi bwatembagaye muzosigara murenene mwarateguye muga mwarahateguye ayo mahera yose mwiba muce muja kugura amazu hanze ndabizi none muyashira ko ntabona amagorofa manini nka imiliyoni 50 mwubatse ko ntayabona nuko muja kubaka hanze nkubu abakora mu gisata cikawa nta nukumaramara mwumva ntimushobora kuvyumva ko mumaramara imbere y'abene gihugu ko nka maraso y'abene gihugu murasoma Bibiliya agakaraho bosanga harimo abantu bavuga ngo nabasomye ba Bibiliya ngo nabasenzi nta numurasoma ati abene gihugu intama zanje aho kuzibungabunga muzirya ibinure sivyo nyene none sivyo ukagenda mwibarabara n'amakaruvati ngura umuntu naho wapfuye ugenda birababaje jewe nk'umwongere baragije irihanga mwe nyene mwandagije irihanga ry'abarundi je ndabona yuko ubusogoro bwo ni bwishi ubuhushi kabisa mwe bwiragira nk'intama zo muci ni bwishi birateye isoni mugani yumvire yuko ubu bintu bigira bihinduke ese are yabaye mwarariye mwaranezerewe nibaza yuko ubu mutagirwara kwashi tugarukana ibintu ku murongo nari ntimwahimvye ntuzewe imiliyoni zirenga 40 ku mwaka mwibaza $, ntimwahimvye aho muzohaga ryari mugamaye n'abakoreshwa na shetani ntibahaga hacho ntabarigwe bwirwa n'amaso gutukura je kuva kera twese tucaruka hariho nabandi ushimyaka ngaha bama batubwira yuko ikintu giteje imbere igihugu ari ikawa ipampa n'icayi kuva mu 87 ubiravye habaye mission yo gusambura ivyo bintu biteza imbere Uburundi nimwamubibona ubu rero mwageze kuri point kirimina icayi ubu nyene naho twaca tugenda mu bicayi nico kimwe ahubwo iyi equipe aha turavuze ku vyikawa tuca tuja mu cayi naco mu miseze nagirishije inama ko jeruko hoho ubusuma ntibugira uko bwitwa narazivye amatwi iyumvire umwene gihugu wamugurira amahera 550 ikiro bagaca bagurisha muri Afri Textile ibihumbi 6,700 muravyumva
kugurira umuntu 500 ukagurisha 600 muri Afri Textile bagaca bagurisha zijya mbuto na zintete 1000 ku kilo. Murumva nasanze amahera kojeruko itwara ku kilo ni 6,215 umwene gihugu yatwaye 550 ugacuvuga ngo kojeruko yatembagaye mbwira ayo mahera yashira he ni mumbarire iyi yashira muva kukamara amazi Jemara nimvira cenze fata batwara ayo mashira hamwe yose ari kwinjiriza amahera igihugu ndabajane kuri stade abantu babone kugira aho bazoza baraca hose babivume tubavumire kuri stade babivume aho bazoca hose bavuga bati wa undi mwamubonye gushika bapfume bipfungira mu nzu nta kamaro genda muri sosomo imisigati urarondera umwimbye wagiye ukabura nta mwanya babifiti nimwaba rero ariyo mission mufise gusambura Uburundi tugira duhangane n'abazobasubirira ejo bavyumve umuntu wese ari muri societe de production ya leta tugira duhangane turayikwazotunesha bamurarondera rero ibigwanisha aho mukawa bamurarondera abagabo muri ku ruhande rwa tondesha ingabo natwe tutondesha ingabo tugwane kuko urumva muri ko muhenura igihugu ko rero muri ko murahenura igihugu reka natwe duhangane namwe iyumvire ico nico cyari kizwe sinzi aho byavuye inyuma y'amagume niho natagoye kuza ndakurikirana kuko naciye mu bisata bijejwe iterambere narabaye mushikanganje ntara hagati n'umutekano ivyo byose ndabibona igihe bavuga ngo ba privatize ikawa niho narindi kandi jewe nuko nyene yibereye mu bwami bw'ijuru ataza kumpinyuza je naragenda bwira umukuru w'igihugu jewe ndabona ko bunyene igitegwa cikawa gifuditse muri Uburundi kubera jewe esprit y'abarundi barabaye ibiswaswa murumva mission yari yo guca inkokora barimye kugira babiradagure babihebe Uburundi ntibusubire kuronka ihera yinjira erega none ko dukorana nabi yorobetse n'indyarya nama ndiko ndabibabwira naho mutazobimbwira ndababona mu maso kuko bavuga ngo umuntu wese azobonekera ku camwa yama iyo ukorana n'indyarya babiyorobetse urabicamwa bama none nkubodekwa yoja ngahi gashinyiriza amenye imbere yanje tuvugana ukuri mugabo hoya nyari cyubahiro mukuru w'igihugu wahehe gashinyiriza amenyo nyari cyubahiro uri kurica bene gihugu ndagiye gacoje imbere yanje guri kuri atwenga umuntu abonekera ku camwa yama nk'ubicamwa c'abantu bose bari mu rwego rw'ikawa turababonye ntimusubire kuza murashinya amenyo rero murazoshinya mu mwaka uza mutweretse ko byahindutse ko dutegereza kubihindura no munsi muri umugambi abari mu gisata c'ikawa bagize umurimyi atahane 0 bo batahane imifuko yuzuye atarakiwe bakora biyicariye ga kudekuraje umurimyi nukuraba rero banye n'icubahiro haya ku isoko mpuzamakungu nkuko muri ko muratugendera mugerageze kudufasha gushikira barya abaguzi bo hanze bari baduza agaciro kugira ngo umurimyi aronke akisunuro ko turavye igiciro dufise ubu nukuri ntigishemeye cyane imbune tugira twegwa abarimyi aha ndiko ndabivuga jende umurimyi w'ikawa nta mu mirimo y'imisi yose nta kazi kandi mfise nako kurimba rero twifuza ko igiciro ku soko mpuzamakungu mwodufasha kumbure kikisununura ubu giciro kiri hasi cyane kuko igihe umurimyi ateye imbere kuko mwabivuze n'igihugu zotera imbere eka bene igihugu bazotera imbere murakoze turakeneye ko wagize imvune ari we afungura kuri ibyo bintu yagiriye imvune ingorane rero mufise si igiciro ari gito ingorane ihari n'abantu bari hagati ya wewe n'uriyanye n'amahera niyo ngorane ihari dutegereza gutorera inyishu kubera ko
wewe nk'umurimyi uri hano mu Kayanza na wa wundi ari muri Amerika afise amadolari yiwe, hagati yanyu hari abantu shene y'abantu bagenda barajya kuri ayo mafaranga wewe yo gushikiriye. Naho rero ingoraniri naho dutegeza kwicara hamwe kugira ngo dutore inyishu wewe nyene wishikirire uriya muntu, hanyuma kuko ayo bagenda baragabangana yari gwawe. Nico twifuza ku isoko mpuzamakungu, iyo sheni hari ituma umurimyi adashikirwa, nuko birababaje. Ubu ndagenda babwira hari n'umuzungu aheruka kuza kungendera muri koperative mbukamo, nawe nyene arababazwa kubona umurimyi akenye. Hari abantu bari hagati, nabambwe nimwe mubazi, natwe no kumbe no tuba tubazi turakivuga, mugabo hari usanga ijwi itumbuga. Burya ikawa iyi iturayijana iragugwa, mugabo ntije gugwa n'abajya abazungu, igugwa kumbure benshi abo mbona bikindi gihugu no baza bayigura ikagenda yitirwa handi, bagenda bazivanga n'izindi. Si vyiza rero raba mwishikire muri ibihugu mwumvikana, mugende bagura ikawa y'Uburundi yitwe iy'abarundi. Twe twifuza yuko kawa yacu ko tubona amafaranga dushikira nabi, ko twifuza kuyikarangira twebwe nyene tukayibishira mu paki bwiza, twebwe nyene twayishora ku isoko mpuzamakungu, urya muguzi yinwa ku bwa nyuma. Ico nico twifuza ko coba, kandi mwobona ibi byofasha igihugu bigafasha n'abanyagihugu. Nayo ubundi ikawa turunyika ari vere ngaha ahisha nituhamenye, irazi ikagura uyu kumbure iguzuriya cyangwa iguze wewe nuriya, igaca mu bantu benshi, ugasanga amakontra bagize uyu yansigiye wewe wamusigiye, ugaca usanga ibintu nuro banyakubahwa bizyo twihaye yo kwikurikiranira ikawa kuva mu iyoreza gushaka isoko mpuzamakungu. Banye n'icubahiro mu byagiye ngaha duha iryo teka, muze muri amafaranga y'agaciro ko atiyongera mu gihugu, kandi n'umunyagihugu atagira akarusho. Murakoze. Kera ikawa hageze isizeni inoti nshasha zarazice, nk'ubu umwamwajanye avase mukayijana muri BRB y'amadolari muzokwinjiza, BRB igaciza ibaha amarundi, muca utagwa kubaragura muhereza bene gihugu, kuko amahera murayafise aha mwamwaramaze isoko muyizi naho muzoshorera, ukavuga uti mpavase muhungu jewe ndi kugahiye, kandi kawa yiwacu n'umwambiro. Rega je barabimbwiye icayi ciwacu n'ikawazi wacu n'umwambiro, niyo igurisha izindi kawa z'ahandi. Icayi cy'Uburundi cyo higurisha icayi cy'ahandi, none umwambiro ntiwamuzimvye kubera iki umwambiro ari uzimbutse. Rero urazimvye turabizi no kurya. Twahuye abanyonyezi abasi b'igihugu, ico gihe mu minsi yahera nahagumagaye Banki Mondiale bariko baburanira abo nyene ngo bikorera ivyabo mu vyikawa, barababuranira ntego nta ngorane. Sawa, ko muvuze ko aribo bateza imbere igiterwa c'ikawa, ni kubera iki abarimyi ariko barazirandagura ngo ntoya sigurira hanyese mwe muje none kubadefanda, kubera iki abene gihugu ariko bararandagura ikawa ngo zirutwara igitoki? Ko muvuze ko aribo bariko bateza imbere igihugu, ko kare batazirandura baziranduye, mbona barapararanganya. Ntaco ko mwebwe mwatanze amamiliyoni 50 yo guteza imbere igiterwa c'ikawa kugira umwimbo gwire, nyereka umwimbo waduze nuwe, yamahera yanyu yagiye amaja. Kumbe ODECA ijejwe kubloka gushikaho banka amahera gasohoka yo kugura ifumbire, bakanka gufumbira, bakanka kabisa. Iyi fumbire ihari kubera iki? Miso yabo nugusambura. None abo mwasubiriye ba Manuel ntibazanye ifumbire bakamara imyaka 2 badafumbikaho, iyo si misyo. Mu bihanaro mizero prise murahana, urumva kugira bigende neza wowe uzucugira uko niko nahora ngira, mu gahanaro mizero prise yo kwica ama position Loreve nta wace muri ODECA n'umwe arumweranda. Ubu narababonye ko nagize ankete burya kugira ndinde nzana
iyi ekipe nigenda mu ndabire nuko byose nari ndabifise muga murazi gukorompa ico nabonye muraca hose mu bakadwe bose dore tumwe wese mugaba mayi none office imiliyoni 40 z'amadolari Uburundi bwo ntiwo bugura nabonye abarundi bakunda amahera ugiye umwuka mu imiliyoni 200 utigenda wewe urashobora kuvugana n'umukuru w'igihugu mubwire ko bijya vuga rifo genda wewe nawe akiri imiliyoni 500 uje kubwira umukuru w'igihugu ko bijya vuga ari inyoma genda nawe bose bagacabanya serekara n'ibinyoma barazobagura mw'abagabo mwe ngaho muri ngaho barazobagura ko munyaye mwebwe na jewe tuzohitamwe utangura gupfa barabagura kuko barayafise none ntimubanye ayo bafise ngana imyaka n'imyaka mwegeranya y'amahera ntimuyafise murabagura kuko nivyo nzi murazi kugura abantu ubwa mbere gitangura gutora emvandi simwe mwatanze amahera mu bantu bose yuko n'ibintu niboneye n'amaso yanje gutya mukavuga ngo ni fongo barampenze kubera gusa amahera muri ko muradistribuwa ahantu hose mponyora baraguhenze kugira nkunde ndavyemere mwari muzi ko ndikigugu jewe naragiye ndasubira ndavyironderera ubugira kabiri nca ntora ibiruta ivyo nari nabonye ubwa mbere bijya rero mugenda muraririmba ntazohatambikiza hose muzi muri ODECA mwari muzi ko ntazahonyora kamva ntazohatambikiza hose ivyo atazobona ntazobimubonera siko muvuga nanje ivyo nzobona muze murimba mwigera ntimuzi aho nzotagura kubonera kandi je nzosenga Imana umuntu wese ariko asambura Uburundi je nzosenga Imana kandi nzomufasha kizima tawe ndenganya muri mwebwe hariho ndarira ikintu hariho ndahigiturira hari numwe jewe ndigera nshira urubanza rubi hari ico munyagiriza sawa kizima muri ko murandenganya murenganya abenegihugu banje nanje nzopfuka imbere y'Imana nisonzeshe Imana izomenya urubanza ico birateye isoni je wajije ni kubera iki mukundi ndamudakora kandi ibisuma nivyo binebwe vya mbere kubera iki mutora imikawa muri mwese ufise ikawa 50 namara kirutoki manika umuntu kaderi wenda kuzi sawa oya wewe uri muraba poshe ni sawa mwabonye ni barashika batanu kuko azocaza kuverifya abafise ikawa zirenga 200 muri mwebwe mukora mu ikawa muce mwandika amazina yanyu nzokwiyizira kuraba kuja kurya bene gihugu mwicaye inda wibwirwa niwayirayeko genda murabe uzi kugira chaîne de valeur inyanzarake kuri pacuri murabe inguva akoresha kugira abarimyi baduza umwimbu bagaca bashora murigira mwumva inyanzarake abarimyi ba pacuri bidoga bora amatari makamba urigira wumva bidoga inyanzarake ikawa sizo zambere zari gutuma bene gihugu banezerwa kurusha pacuri igitegwa kijejo aha tudatunganije ikawa n'icayi uno munsi ivoka tuzoitunganya bikunde wewe urashobora kuja mwenzagura ikawa ntunazi n'ingere zirimwa komisionere abantu barya bicaye tugira turazungurukemwo ndabahaye umwaka umwe uwutazoba afise ihectare n'imiburi 20 zikawa acava muri ico gisata acava mu vyandike ndabahaye umwaka umwe mu mwaka uza 2025 nzoza kubiraba mu kwezi kw'icenda tuzoba tuvuye mu matora bizameze neza utazoba afisiye n'imiburi hectare 20 zikawa acava muri ico gisata acavamwo nta majambo menshi kurya ivyo tarime ni ubusuma buheraho nyene kuko ntimuzigere biruhisha ntimuzi kudo production je wamba nzi yuko umwene gihugu n'imiburi kwikawa zijya zumye abahembwa n'imiburi 15,000 vy'amarundi n'imiburi none berbe yankesheje kwikawa ikiro $10 uwazirimye nawe n'imiburi umuhaye kivara $8 frais administratif nizuba wakuyemo none abo bandi bashorera aho vyavuye babajeje bati none kwikawa y'u Burundi ivi Burundi ikagenda kubigaca Mombasa
igacigaruka i Bugande canke mu Rwanda igaca yishoka yitwa y'u Rwanda canke i Bugande ayo mahera yitike kuva i Burundi guca i Mombasa kugaruka bemera guhomba erega ivyo byose je nabanje gukurikirana ndabeshene gushika iyo zigurishirizwa ivyo bindi bihugu bigurisha mu ijuru banda yamutaye gusa ndabwiye nta gihugu kigoye gutwara nk'Uburundi Nopfuma ntwara Ubuyahudi mu gihe ca Yezu nawe yatwara indyarya abiyorobetsi ibore mu mutwe abantu atakindi biyumvira atari kibi gusa uvuga iciza nabo babona ikibi kandi bakakuyorobeka ko ngo ni ntungane gushikasha mvura babwira ati mwamvamwe urazi cyane cyo gutuka umuntu ko ari imva hajya ntimwumva ko yari yarushe bikaba nabi hajya Yezu gufata akazingazinga imigozi agakubita abantu ari Imana nimwiyumvire Imana niyo yambere izi kwihanganira abantu kuko nayo nyene Imana yatevye iricuza iti ndicujije kubona narevye umuntu kuko amara imyaka myinshi niko ibicumuro vyongerekana Abanyisirayeli Musa aratevye aravuga ati tu mwicaje abantu ntabo nkeneye gusubira kujana nabo n'Imana gushika hiruha ati genda je ntitujana uko ndabamarira mu nzira none ubu ntibahereye mu bwaragwa none nko Imana umwese bakwita ibombe ayo mahera muzogera muyariye mugiyo mwakora neza abene igihugu basigaye barabaririmba erega hapfa umuntu ntapfa igihugu bosigaye barabaririmba abene igihugu mugabo kubera urujya bwanyu irabaje nta kundi je rero nibyo byatumye maze kubona yuko atawe dufise ntagira uzobesha ngo hariho ODECA nibo mburakimazi ba mbere nibo ndyarya za mbere nibo banda yamutaye ba mbere birababaje ariko aho nimwe muzova nk'umukuru w'igihugu ejo none nk'ubu wabagira umukuru w'igihugu abasha bwiza ukuri atari ukwimba icobo mwimbira abene igihugu mwokimarira iki none ko rimwe muzo mukuru w'igihugu ejo nimwebwe munisi nimwebwe muri amatari nimwebwe musitani mwomarira iki umwene igihugu abafise ikawa bimwe navuga mwiyandike amazina nzozi wanye kaderi we yampamagaye yanyihamagariye nta jambo ndabaho tuzohera mu province tuduje gushika hejuru ku gihugu ivyo mutazotera umuti mw'intara mukoreramwo ntibizotererwa umuti muzende ntara ivyo none intererano nashizeho umugwi uyu mugwi ndabwiye uje kugira ico bita kujya mu masoko duhatubwira somene temwe ubu tugize anetemwe uje kugira etude yaho ibintu byose byapfiriye mukorane mubereke bavyandike neza umwaka uheze tuzoheza rero muvuga amajambo rero twagirizanya neza umwaka uheze mugabo ndabwiye uwo mugwi ni suivi control evaluation abari basanzwe bari ku kivi mubandanye kivi cyanyu mugabo ODECA ntimwavuga ngo ndabiherera aho mutampaye amahera yanje haya ubu ntavyo gufina mwebwe muraje imbere y'ubucamanza ndabivugiye ngaha ubu nyene inspection générale de leta ubu nyene ikija ku kivi ibigire neza ro dossier hanyuma tuje imbere y'ubutungane mu nsinde cyane ndabatsinde sishobora kwemera ko mutwibiki bona rero tubihebe turaje imbere y'ubutungane neza nimwantsinda ndaheba mugaranje muhigwe sindabatsinda ivyabona tuzobizana emwe bashi wa munyamugamba gwagurisha inka kugira ngo aburane inkoko ndemeye pour l'avenir du pays nzoriha nzana ivyabo navyo hanze tuburane
jewe muganzo banzi ko ntabaye Uburundi ku myaka mirere na mirere mugaje ndaburana na mwebwe ODECA turaburana kabisa ibi twabisabira ko kunyene batwibikibonana nyene biheruko nyene aya no kuvuga yuko ministere ya intérieur agriculture na commerce hani mwebwe mu gisata mubijejwe muguma mukora ijya ikipe yanje ashobora kubafasha kubera ishobora kumenya vyinshi mutazi mugayo yoyo ijejwe suivi control evaluation hanyuma rero gaho muca mwumva ko finance yikirira gahera kayo berube none berube iyo muri transparent ibintu mukorera ku mugaragaro abo muvanga imigwazo berube ntibiza amahera muzozana niyo kibahavasa none kirasiko vyagenda ntitwabana n'abacuruzi kawa ntitubizi ikawa baca bagenda berube kabaha avance zijya noti shasha ntiho zava hanyuma amahera binjije bakazana muri berube n'amadevize mugamwe yebwe ngwaje mu mifuko yanyu gusa none wumva mworonka avance gute muri ko mukora nk'ifuku arizo zimarira ibijumpo mu kuzimu waja gusora mugasaga narigeze kuri mu murima w'ibijumpo sha harazi imbeba hari mu maravya zirabirira mu kuzimu zirabirya ageze gusoroma zero none natwe turarimika wa kumbe dufise amafuku ariko azirira hariya mu kuzimu tukarondera idolari ginjira tukabura kandi muhagenda mudegaja ngo jego ndi mu gisata cikawa icahehe no kuvuga rero ubwo gwego niveau nationale duce tumanuka province mutegereza guca ababura amatara ca mushinga komite namwe komite kurikirana igitegwa cikawa muri province rero kubera nabwa bukunzi bw'inda bwacu buca butavuga duherero Fredo Misha amahera azobikora nko ni ko muca muvuga komite ikora igikorwa cikawa muca mu makomine komite mwibaza ko ariko kinaza y'abajejwe umutekano n'abajejwe intwara abo bagoronome muri ko muravuga gushaka kuri moniteur agricole ategereza kumenya ikawa zimbutse ku mutumba wiwe atembere ba commissaire regionale provinciale manuka commissaire communale ubuhoho turafise n'abajejwe imitumba sivyo kiretso samutanyumviye bariho tumenye ikawa zose zashotse ku mutumba je ndababwire ubu tuzana umutima wo gukunda igihugu nko kubona twarasohoye amahera 2 miliyari tugiye kugura ibigori tukagura ibigori tugateza imbere abarimye mu bindi bihugu iryo sibara ngo anaje sigiye kugura ibigori gacigura ivyo mu mahanga gacamuza muravyirukana muganda bakunda ko abarundi muri incabwa kwiba murabambere kabisa emwe ivyo sinzobirya ku munwa nukuva tumanuke tubone neza iyo izo komite ni supervision ababikora bajejwe kubikora baguma babikora namwe controle suivi evaluation control ku buryo ukwezi guheze hategerezwa kuba inama nk'iyi idufise mwerekane evaluation mwagize muce mu nkicegeranyo aho mwabonye amakosa kandi office amakosa tumuhane immédiatement izi recommandation zose mwagize genda muzishira en pratique kuko nk'ubu numvise ministère na equipe yanje nabura amatari ntibavuga cyo kimwe kuvyerekeye ama centre de collecte nagenda kubwira genda rero mwicara ko bavuze ama défaut nawe mwerekaneza avantage yego nivyo hari abantu bafise ikawa kure y'amayizine abo birumvikana kuvubagabanirije urugendo gute muca muvyigira hamwe gute de façon officielle wewe izine wewe uri hagufu uzogurira bajya ubu nyene fata ko hajya ariho hari izine bashore kujya icayi ntibagenda bakagitora abo nyene si kuri izine bagenda bakagitora icayi none kubera iki abo batonora atokwigira direct akagatora wenyene genda mugitorera umuti
kuko abo bantu bishira hagati birirwa bicaye najya marigara mubona birirwa bicaye nibo bambere bavuga ngo barashonje ngo ibintu birazimvye aribo birirwa bicaye bariko barya maraso y'abantu birirwa bararuha barapfuye. Ega ndabivuga kuko naje ndemurimye w'ikawa jende murimye w'ikawa kandi nakarimye kugira nteri intege abarimye. Urazi abo birirwa bicaye urazi ingene murambura murabizi ufise ikawa nyinshi uzanye abakozi 20 gusa baheza kubagara aho bahereye haraye nuvukeneye n'imiburi buri nk'abakozi 100 babagarira rimwe gaca usasira ugatabira nka ODECA bari abantu bashaka ko igiterwa cy'ikawa gitera imbere nibo bambere baba ariko baravuga bati twige strategy ingene ikawa yacu ibabi